In humility, value others above yourselves, not looking to your own interests, but each of you to the interests of the others. Philippians 2, verses 3 and 4. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Making Room for Others was written by Marvin Williams and read by Stephen Tabor. Philippians chapter 2, verses 1 through 11. Therefore, if you have any encouragement from being united with Christ, if any comfort from his love, if any common sharing in the Spirit, if any tenderness and compassion, then make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and of one mind. Do nothing out of selfish ambition or vain conceit. Rather, in humility, value others above yourselves, not looking to your own interests, but each of you to the interests of the others. In your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who, being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross. Therefore, God exalted him to the highest place and gave him the name that is above every name, that at the name of Jesus every knee should bow, in heaven and on earth and under the earth, and every tongue acknowledge that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Making Room for Others, written by Marvin Williams. At electric vehicle charging stations across the United States, some drivers overstay their time at fast chargers, which are designed to help drivers quickly charge their cars and get back on the road. To resolve this unkind behavior, one of the largest charging networks has implemented strict time limits at some of its busiest stations. When a vehicle's battery charge reaches 85%, the driver must make room for the next car in need of a charge. The Apostle Paul encouraged believers in Jesus to humbly value others above themselves. He addressed an issue that was grating the Philippian church: self-centeredness. The people desired recognition and distinction, not from pure motives, but from selfish ambition. Paul urged the believers to have the mind of Christ and to look to the interests of the others. This didn't mean that they should forget their own needs in an unhealthy way, but that they would care for the others' needs as those who have the same mindset as Christ Jesus. The apostle encouraged the Philippians to empty themselves of pride and to humbly make room for others. The ultimate motivation for making room? Love. As we seek to imitate Christ's example each day, he can help us make room for others by viewing them with his loving eyes. Let's pray. Dear Lord, help us to set aside selfishness and to see others with your eyes of love. Teach us to make space graciously and humbly, just as you made room for us in your grace. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How can you place others' needs above your own? What does it mean to see others through God's eyes? A spoil el kall, omongang, e ng muchel a diak el mukar el sechal el eko er kau. A kall el di import el mei er Belau a uchul a betok e diak el mukar el sechal er Belau er chelechang. Bo dekerekikl el bek el chad e donguiu a date el bla le expire a kall, ngilumel er a uchei er a domechar. Ke mesulang. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Sbedel a telungalek er a Sechedui, kebliil er a Ucheliou, Ngerukuikl, Beliliou. Tia subed er a kemeldiil me a omengudel udoud el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Rechaderteluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, me a Rebechall Takeo Ngirmekur, el mo er a rokui el chederir el kmo a Johnson Natsuo el ngelekel a Tkud a mlad er a Guam e mla mo terrekokl a kemeldilel el mo er ngii er a October 10, 2025, el di ngar er a beluu er a Guam. A omengudel udoud el mo olengeseu er tia el kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Penthouse Hotel er a Wednesday el October 8, 2025, er a 6:30 PM el mo 8:30 PM er a kebesengei. Me a remo sebechir a ngmai a ulengeseuir el mei. Me dodak el ngai a remo merael er a ongeua el ureor el mo er tia el kemeldiil er a Guam. Me aki mesubed er a rebek el meklou el chad er tia el telungalek el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu el kirel tia el kemeldiil. Ng dirrek el kmal betok a chelsang me a remo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Kom sulang e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Signed, Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Rekemesik Surangel Whipps Senior, Iechaderteluang Charles Obichang, Olikong Lucio Hidemi, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul, Rebechall Takeo Ngirmekur. This is a public notice from the Bureau of Human Resources. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Office of Project Management with vehicle leasing services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by the UNEP GCF federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on October 7th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS-2025-57. Public notice is September 22nd, 2025 through October 6th, 2025. Bidding period is October 7th, 2025 through October 22nd, 2025. Bid opening October 23rd, 2025. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A Karakuchi Island Beer, Asahi Super Dry, number one. Are you a leader with a vision for the sea? The Micronesian Shipping Commission, established by a treaty between the Federated States of Micronesia, the Republic of the Marshall Islands, and the Republic of Palau, is looking for a qualified individual to lead its secretariat office in Pohnpei. We are seeking a director to oversee the daily operations and help regulate international commercial carriers in our region. This is a chance to play a crucial role in the movement of goods and the economic vitality of Micronesia. If you have a bachelor's degree in marine transportation or a BS or BA and at least 5 years of relevant work experience, we want to hear from you. The ideal candidate will be a strong communicator, a skilled analyst, and a dedicated professional ready to monitor shipping costs, analyze proposals from international carriers, and ensure compliance with the MSC Treaty. Your salary is negotiable based on your qualifications. To apply, please submit your resume, two letters of reference, a writing sample, and any professional awards or memberships to the Micronesian Shipping Commission. You can find our office on the ground floor of the Schonenberg Building in Kolonia, Pohnpei, or send your application by mail to P.O. Box K-2786, Kolonia, Pohnpei, FM 96941. For electronic submissions, please email msc@mail.fm for instructions. The deadline to apply is September 30th, 2025. Join us and help shape the future of commercial shipping in Micronesia. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ibedul James Libu Littler me a Bilung Gloria G. Salii. A ki mesubed er a rechedemam el kirel a secherel a Johnston Etpison el ngelekel a Manase Etpison. A Manase a ngelekel a Ngeriut me a Telab el ulungalek er ngii a Metaui el mle Sumech er a Idid. A kemeldiil a mo er ngii er a Friday, October 10, 2025, el di mo er ngii er a blil a Manase er a Idid Hang, e mo medakl er a olekull er a Idid er a Ngerbodel. Me a ki mesubed er kau el Tulik me a Ebil Tulik, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Dirrairung Doctor Siska Soaladaob, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, me a Dilichad Judy Ngirmeriil, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki mesubed er kau el Rimuu Dominica Ngoriakl, me a Adelbai er Kesoaol, me a Rechedesomel Tony Adelbai, mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Iechad er a Chemai Elia Iobech, me a Uchelbil er a Kumer Secundina Senna Asuma, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Sechelong Sano Sebal, me a Dilsechelong Gloria Worswick, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Oukerdeu Doctor Patrick Tellei me a Ann Land, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Ebil Hermana Umetaro, me a Wycliffe Emul, me a Elaine Andreas, me a Amy Madraisau, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Edolem Ikerdeu, me a Eriong Ngirailemesang, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a Herman Omelau, mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngodrii, Uodelchad er a Urebau, Ines Santos, mosubed er a rengelekem, e osisiu el subed a mo er a Marcela Santos, me a Marcelino Santos, mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er kau el Rosemary Mersai, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Ngiracherang Satoru Adachi, me a Sandy Toribiong, mosubed er a rebebil er kemiu, e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki mesubed er kau el Dirremengiau Yoko Woodcock, mosubed er a rebebil er kau, e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Sabrina Osilek, mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Athanasia Ngiraloi, me a Anchi Ngiraloi, me a Kisaul Ngiraloi, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ngircheteet Norbert Yano, me a Tmiu Grace Yano, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Senator Hokkons Baules, me a Diduoi Amraech Baules. A ki dirrek el mesubed er kau el Ngirongor Doroteo Kelau Sinchi, me a Dilikleb Anne Marie Solang, mosubed er a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Diraikelau Lali Gibbons, me a Ngikleb Alphonse Kumangai, mei me dechelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uchelsias Shallum Etpison, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Esther Koshiba, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lucy Matsutaro, me a Meseb Salvador Remoket, me a Doris Malsol, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Jennifer Koskelin Gibbons, mosubed er a rengelekel a Nano Tellei e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Techekii Roy N. Salii, Ngiraioldid Hussein Derbai, Masumech Ucheriang Derbai, Rechucher er a Techekii Kirk Derbai, Kloteraol Ongor Derbai, me a Tuila Derbai, me a Eni Derbai. Osisiu el subed a mo er a Keiukl J. Olkeriil, Rimuu Dominica Ngoriakl, me a Dirribukel Miriam Isechal, me a Jolin Ngoriakl. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a mle Ibedul Yutaka Gibbons, er a Sam Scott, Jim Scott, Delegate Yutaka Gibbons Junior, Kenny Reklai, Ilengelekei Gibbons, me a Ngaianges Gibbons. Osisiu el subed a mo er a Colin Gibbons, me a Basilius Gibbons. Kulturk e ki mesbedau el Ngirmenganged Doctor Victoriano, mosubed er a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er kau el Adelbai er a Tang Allen Sid, me a Adelbai er a Irikl el Glenn Sid, me a Pearl Marumoto, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Dingelius Eugene Uehara, me a Martina, me a Ikelau, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ngetechedong, er a Ngirutengelii Matthew Mesubed, me a Ngirauchelbang Eddie Smus, me a Dirradelbochel Benita Mesubed, mosubed er a rebek el ngalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Oderai Ilek Iskawa, me a Uchel Mesubed Saka, mosubed er a rechedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ki dirrek el mesubed er kau el Apolonia Siprit, mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kubari, er a Dilsubed Isidoro, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Obak er a Miuns Teruo Rengulbai, me a Obechad el Telbudel Mayumi Shinozuka, mosubed er a rengalek er a Medaliual e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Techedib Kalistus Iluches, me a Uodelchad Rena Iluches, mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Victoria Kanai, me a Dave Orrukem, mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedel a Ibedul me a Bilung a mo er a Iked Shallum Etpison, el kirel a kodellel a ngelekel a Manase el Johnston Etpison. Kom kmal mesulang, e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Ibedul James Libu Littler, Bilung Gloria G. Salii. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldilel a Ulengchong Takeo Rengiil, el oltobed er ngii a Chaderkeroi Teruo Nobuo, Iechadribukel Kione Isechal, Ngikleb Alfonso Kumangai, Abas Paul Ueki, Ngirameriang Alexander Rekemesik, Arurang Sakai Ngirokebai, Techetbos Meluat Telei, me a Ongetiu el Spuns Takada, er a telungalek er a Kolbas er a kebliil er a Uchelkeiukl er a beluu er a Beliliou, el mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er a bab el daob, Oreor, eou el daob, el kmo a kemeldilel a Ulengchong Takeo Rengiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Friday, October 10, 2025, er a Santos Borja Chapel, el ngar er a Palau Funeral Home, el ngar er a Ngetkib, Airai State, el mo ieta sueleb e mochu er a olekull el mo medakl. Me a Ngcheangel a ki mesubed er a rengelekel a mle Ruchelmiich Takao Meresebang, er a Bechab Hans Takao, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Skiwo, er a Siska Skiwo, me a rebebil er ngii, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Melekeok a ki mesubed er a Genevieve Rechelbang, me a Sisinio Hideo Euatel. E a Ngardmau a ki mesubed er a rengelekel a Diraklang Ngirokebai, er a Berta Ngirokebai, Katsumi Ngirokebai, Katsue Ngirokebai, me a Udui Ngirokebai. A ki dirrek el mesubed a Daudelil Renguul Masaharu, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngeremlengui a ki mesubed er a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me mosubed er a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Haim Ngiramos, me a rengelekel a Tony Ngiramos. A Imeliik a ki mesubed e olengit er a Omecherol Lesimer, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek. Me a rengelekel a mle Dilerbai Yosko Ngiratumerang, er a Dorsia Sablan, me a rebebil er ngii. Rengelekel a Meresbang Oiterong, er a Katsumi Taima, me a Bechekeldil Eva Kiota, me a rebebil er kemiu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngiriou Rengiil, er a Ebil Kadoi, me a rebebil er ngii. Irrai a ki mesubed er a Dirrukebei Idub Siksei, Dirrachai Tina Kiuluul, Tule er a Oteot Sebal Takao, Takada, Wilson Takada, Wendell Takada, Warden Siksei, me a Sherry Ngiraiuet, me a ngelekel a Ulengchong Takeo Rengiil er a Lora Rengiil, me a ngelekel a Pastor Mekokil Solomon er a Smyrna Solomon. Aki dirrek el mesubed er a Jackson Rengiil, me a rengelekel a Jack Rengiil, er a Priscilla Rengiil Takesi, me a Bilakerei Rengiil. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techepos Meluat Telei, rengelekel a Hasime Telei, er a Baules Telei, me a Usong Telei, e dirrek el olengit er a rengelekel a Tiana Telei, er a Madeline T. Max, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Oikull, aki mesubed er a rengelekel a Tengol Ngirameong, er a Rechelulk Xavier Ngirameong, aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirmekur Reksid, er a Ngisel a Chios. A Oreor, aki mesubed er a Obechad er a Telbudel, Luisa Peloi Sabino, me a rengelekel. A rengelekel a mle Ulengchong Rekemesik Rengiil, er a Ngirameriang Alexander Rekemesik, me a Diluang and Mary Otong, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ubad Juana Ngiratechekii Takataro me a rengelekel. E olengit el mosubed er a rengelekel Aitab Ngiratechekii, er a Wilbur Olu Williams, me a rebebil er ngii. Me a rengelekel a Mengirarua Bintorio, me a Rechucher Ngiratechekii, mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kemeldilel a Ulengchong Takeo Rengiil a mo er a Tiorang Rideb, Dil Ekelbai Linda Pedro Iobech, Beverly Ruldak Ngiraremiang, Wilma Kumangai, Leilani Pedro, Ann Lati Pedro, Gloria Kumangai Kailang, Joy Rasmul, Victor Kumangai, Williamson Isechal, Williana Isechal, Tilsubed Peloi, Omkilumel Peloi, Ngirailals Peloi, Natalie Matsuoka, Lori Saburo, Derbei Remoket, Lati Eugene Sikiang, Jean Kel, Kadwin Koichi, Deborah Ngiraingas, Delor Yosiwo, Dorin Yosiwo, Nelson Sisior, me a Harvey Sisior. Aki dirrek el mesubed er a Ebil Rechiungl Ulai Otobed, me a Ebil Chebas Batildes Olaol, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Aderkeroi Jacinto Isechal, er a Ebil Rechebong Joyce Isechal Sali, Roisibuil Joyce Isechal, me a Lukus Isechal, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a Edith Debelbot, me a Ngiraterang Kiota. Rengelekel a Martin Isechal, er a Williana Isechal, me a William Isechal. Rengelekel a Asako Nakata, er a Tina Nakata, Natsue Obakerbau, Natsuko Nakata, Florence Nakata, Steve Nakata, Remas Nakata, me a Leon Mengloi, me mosubed er a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el olengit er a Omkatel Remoket, me mosubed er a rengalek me a rechedad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Beliliou aki mesubed er a Bilung Masia Okada, Takako Masaharu, Dolores Kebekol, Matulik Jack Ngirngesang, Yosko Ngiraked, Kayoko Iruul, Norita Mabel, Didi Ichiro, Hasumi Nobuo, Bernie Cruz, Chastity Ngiraked, Lorraine Hilbert, Narita Smau, Joe Ngertu Nobuo, Luis Ngiraked, Dan Harusi, Eldukl Kuachelin. Aki dirrek el mesubed er a Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Obakelchol Peter Napoleon, Hayes Gahue, Ferlin Nambert, Micah Mereb, Henry Yosiwo, me a Quincy Tkel. Aki olturk e olengit er a Kangich Uchau, me le mei a rengelekem er a Kins, me a rebebil er ngii, me kim chelim, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. E a osisiu el ongit a mo er a Oiterong, me le mei a rengelekem, me kim chelim, me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Uchelbil Monica Ichiro, me a rebebil er ngii. Aki dirrek el mesubed er a Itpik James Ngirachedeng, me a Uodelchad Rosalind Mresebang, me losubed er a rengalek er a Ngesiliong, e le mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Raver Smul, me a rebebil er ngii. Osisiu el subed a mo er a Merirei Blunt, me mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a tokubets el sbedam a mo er a Turang Mechad, Lali K. Gibbons, me losubed er a rengalek er a Ngeriers, el ngar er a Beliliou me a Oreor, e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Ngeaur aki mesubed er a rengelekel a mle Obechad el Telbudel, el Dirraror Blorang Isamu, er a Theofanus Isamu, me a Sabet Isamu, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Kom kmal mesaul, e dolemolem el olengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Aderkeroi Teruo Nobuo. Osisiu el subed er a kemeldiil me a omengkad el blals er a Ulengchong Takeo Rengiil. Loltobed er ngii a Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yaoch, Iechad Spuns Takada, Ngirbeng Ngirongchall Benjamin Adelbai. El mesubed er kemiu el dekauchad el okiu a tiul a dedelil el ngar er aika el beluu er a Babeldaob me a Eouldaob er a kemeldilel a Ulengchong Takeo Rengiil. Ngka el rubak a mla mo smecher e a kemeldiil me a omengkad el blals a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Palau Funeral Chapel el ngar er a Ngetkib Hamlet er a beluu er a Irrai er a October 10, 2025, el Friday, ongeim el ureor. Me a kemeldiil a omuchel er a 9:30 AM er a tutau, e tuobed er a 12:30 PM el mo medakl er a Ngeruluobel. Aki kmal olengit el kmo mei me bo dedak e dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el kemeldilel. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Ngerchelong aki mesubed er a Siska Blesoch Kloulchad me a rengelekem. Rengelekel a mle Adelbai er a Keong Ngirchemat Troli, er a Dwight Ngirchemat, me a Ochedam er a Udak Ngirchemat Ngirametuker, me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraureked Tobias Aguon, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngiwal aki mesubed er a Ucheldikes Noah Idechong, me mkasbesubed el ochad. Ibluuk Truman Ngirmang, me molengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai. Sereng Tulob Uasisang, me a Ruchedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek. Smiich Juana Nestor, me a rebebil er kau. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar aki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai aki mesubed er a rengelekel a Ngirkiklang, Teriong, Sechuas, me a Keiong. Me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a delad er a Irachel Sali Adelbai, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Iechad er Teluang Baules Sechelong, er a Senate President Hokkons Baules, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ebil er a Klai Moded Baules me a rengelekel. Rengelekel a Kekereldil Keki Anson, Ngiraked Robert Ngirbelkuu, me a rebebil er kau. Kliu Ngirkiklang Kangich, former President Johnson Toribiong, Spis Valentino Ngirkiklang, rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, Buik Spis Sherman Daniel, Rahel Ketebengang me a rengelekel, rengelekel a Pastor Mekokil Solomon, Iechad er Edukl Francis Toribiong, Rebechong er a Idung Yoel Toribiong, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, rengelekel a Daieng Ikesakes, Marigold Iobech, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Dirremeringel Idub T. Siksei me a rengelekel. Dirrachai Tina Kiuluul, Bedul Meluat Telei me a rengelekem, Tulei Sebal Takada. Ngeremlengui aki olengit er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Maireng Malsol, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a, correction, rengelekel a Recheked Sulial, Renguul er a Mechuang William Ngiraikelau me a rebebil er kau. Rengelekel a Franz Ngirameketii er a Diliaur me a Ngirameketii Franz, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang aki mesubed er a Rideb Okada Techitong, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Ening Kloulchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ucheldikes Ellabed Rebluud, Mechelins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tommy Remengesau Junior, me ki molturk er kemiu el mei a Rikel Kual me lengesukemam. Oreor aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rengelekel, Rechiungel Benjamin Iobech, Dingelius Moses Iobech, Isaol Remengesau, ke mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Eleos Iaoch, ke dirrek el mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Diluang Amraech Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau. Theodosia Yu Patrick me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Serafina Debelbot Sato me a rengelekem, rengelekel a Cheledui Omeliakl, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Sariang Ollaol Worswick me a rengelekel, rengelekel a Orrenges Pedro, Sarah Conway Sked, rengelekel a Sandei Ilek, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. rengelekel a mle Delad er a Ilong Isaol, Mechelin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodian Toribiong Smus, Nanumi Toribiong, Jewin Ucherremasech, Rosemary Joseph, Merirei Blunt, rengelekel a Tiana Telei Rubasech, rengelekel a Hasime Telei, rengelekel a Carmelong Rechelulk er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek Angenino, Veronica Ngiraibai, me a Fermina Isida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit Augustin, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung, er a Juanita Obichang me a rebebil er kau, Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratngel Rose Mesubed, Speaker er a Koror State Legislature Uchel Secheuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balku Sandario, Ngiroteot Eliaiau me a rebebil er kau, Buik Belau Bung Ngirangesil, rengelekel a mle Renguul Uchel Oibs Armidal, William Siprit me a rebebil er kau, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kelib er a Koseba me a Inaria, me a rechedad er a Tiul a Dedelil. Rengelekel a mle Uchelchol Kaiteng Madris, mkasbesubed a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobasech a ngklir e medengei el kmo kede kauchad e rongesii tia el subed er a kemeldilel a Ulengchong Takeo Rengiil, mkasbesubed e mei me dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el ulebongel el chelsengul ngka el rubak. Me a kemeldiil me a omengkad el blals a di mo er ngii er a Friday el ongeim el ureor, October 10, 2025, el omuchel er a 9:30 A.M., e a beldokel a tuobed er a 12:30 P.M. el mo medakl er a Ngeruluobel er a Airai. A omengull me a klebkall me a odanges a mo er a Demad el Dios el ngii a omekngeltengat e mesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang. Signed, Iechad Spoons Takada. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why, it's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. A dire warning to Hamas. I'm Carmen Roberts, Fox News. President Trump says the terror group will face, in his words, complete obliteration if it fails to agree to and implement a Gaza peace plan. Those talks begin tomorrow in Egypt. Fox's Steve Harrigan has details from Tel Aviv. Even ahead of those talks, Israeli officials expressing real optimism that the hostages will be released and will be coming home within the very next few days. In the meantime, Marco Rubio, U.S. Secretary of State, on Fox News Sunday this morning, coming out and saying the real challenges could happen after the hostages are freed. The second part of this, and it's going to be a much tougher part of it, is what happens after that? Who's going to run Gaza moving forward? It can't be Hamas. It can't be a terrorist organization. It has to be governed. And the details on that part of the deal are going to be difficult to work through. Emotions here in Israel running high. More than 120,000 people came out last night to try and show their support for the return of the hostages, many saying it's the first time in the past 2 years they felt some hope that it could happen soon. President Trump threatening to lay off federal employees if the shutdown continues too long. Democrats blame the GOP for refusing to negotiate, but Speaker Mike Johnson on CBS's Face the Nation says they can do that once the government is reopened. We need a little more time on the clock to finish the appropriations process. We have plenty of time to debate that very complicated issue. It's not a simple one. Democrats are pushing to restore health care tax credits, though. He's more interested in protecting the Epstein files than protecting the American people from the health care crisis. Senate Minority Leader Chuck Schumer on CBS's Face the Nation. Police in Montgomery, Alabama say a teenager and a woman were killed in a mass shooting last night that also injured 12 people, five critically. The shooting happened in a group of people, and they believe a 14-year-old was a target. America's listening to Fox News. Things got heated last night in Chicago between protesters and federal agents following the shooting of a woman agents say tried to ram them with her car early Saturday morning. Anti-ICE protesters were throwing objects, ICE agents and vehicles. Law enforcement deployed tear gas to break up the violent crowd. ICE, CBP and FBI agents were all at the scene, and at one point, anti-ICE protesters attempted to block a major roadway in Broadview, Illinois. State troopers made several arrests after that incident. Also, federal authorities say Border Patrol law enforcement officers were ambushed by domestic terrorists who rammed federal agents with their vehicles and boxed them in with their cars the night before in Broadview, Illinois, that same area where anti-ICE protesters have been gathering for weeks. Fox's Christina Coleman reporting the driver who was shot is in federal custody. President Trump says the U.S. is at war with drug cartels and has been attacking boats and sinking them off the coast of Venezuela that were allegedly smuggling drugs. Secretary of State Marco Rubio tells Fox News. There are drugs that are not in the streets of the United States right now because of what President Trump and his administration is doing. Critics argue the military strikes are unlawful without congressional authorization. Attorney General Pam Bondi says she plans to appeal after a judge gave a lenient sentence to a person who pleaded guilty to planning to assassinate Supreme Court Justice Brett Kavanaugh. The DOJ wanted to lock up this would-be assassin for at least 30 years, but the judge sentenced the 29-year-old man, who is now transitioning to a female, to only 8 years. For weeks leading up to the incident, Nicholas Roske, who now goes by Sophie, did a lot of planning. He wanted to kill Kavanaugh over the Dobbs decision. Fox Business's Madison Scarpino reporting. And Taylor Swift's new film tops the weekend box office with 33 million. I'm Carmen Roberts. This is Fox News.